Dan sebut lam kitab Barakah bahwasanya jin dan burung dan segala binatang yang buas dan ikan di laut, puasa mereka itu pada hari nisfu Sya'ban. Geutuléh lam kitab Barakah, jén dan cicém ubena binatang buas eungkôt laôt bak nisfu Sya'ban, bak uroe nisfu Sya'ban puasa. Eungkôt laôt puasa. Mungkin peugah bak suami, "Bèk jak u laôt malam uroe nisfu." Harôh apa? Ipuasa keudroe pane lom. Ureueng ngon puasa, mai geuseuk hamba nyaring kah? Ha, bèk neubijak. Nyoe bèk meubayang hana ipajoh eungkôt, hana ipajoh makanan. Puasa binatang lôn droe. Cicém ipuasa. Nyoe, hai pajoh peudeh inoe. Jih hana jaga uroe nisfu nyoe. Ha, mirit jak uroe ipuasa. Dak jak keuling-keuling hana ipajoh. Idong-dong tok jak jinguk keutingoh. Ha? Ha, ibuka puasa singoh jih. Nyan. Dan sebut lam kitab Iqna bahwasanya Jibril bersungguh-sungguh ia pada malam ini, maka bahwasanya adalah padanya menunaikan segala hajat. Lam Iqna, Jibril neusunggoh-sunggoh malam nisfu. Pakon? Karena malam nisfu nyan malam geutunai hajat. Bina hajat nyan geutunai mandum. Tapi talakée ya. Talakée Nabi. Maka bersungguh-sungguh salam, maka datang akan dia Jibril kali yang keduanya. Dan berkata ia, "Ya Muhammad, sukakan olehmu akan umatmu bahwasanya Allah Ta'ala telah mengampun bagi salah umatmu akan orang yang tiada mensekutukan Dia sesuatu." Jibril troh teuk keudua kali bak Rasulullah, "Ya Muhammad, lôn peugah bak gata, ya Muhammad, beuseunang neubeuh. Kareuna ubena umat droeneuh mandum ka geupeuamphon, nyang han geupeuamphon ureuëng nyang seukutu Allah." Kemudian katanya, "Angkatkan kepalamu." Maka mengangkat ia akan kepalanya, maka tiba-tiba segala pintu syurga terbuka. Oh watée geupeuék ulée Nabi u langét, geujingok u langét, rupanya teuhah di pintu langét ka teuhah. Nah, ka? Ka, oh, pintu syurga teuhah. Dan bak satu riwayat, segala pintu langit terbuka. Dan di atas pintu yang pertamanya, malaikat menyeru, "Kemenangan bagi orang yang rukuk pada malam ini." Ya. Dan atas pintu yang keduanya, malaikat yang duduk menyeru, "Kemenangan bagi orang yang sujud pada malam ini." Nah. Dan di atas pintu yang ketiga, malaikat duduk menyeru, "Kemenanganlah bagi orang yang minta doa pada malam ini." Dan di atas pintu yang keempat, malaikat menyeru, "Kemenangan bagi orang yang berzikir pada malam ini." Dan di atas pintu yang kelima, malaikat menyeru, "Kemenangan bagi orang yang menangis takut kepada Allah Ta'ala pada malam ini." Dan di atas pintu yang keenam, malaikat menyeru, "Kemenangan bagi orang yang mengerjakan amal kebaikan pada malam ini." Dan di atas pintu yang ketujuh, malaikat menyeru, "Kemenangan bagi yang meminta, maka diberi akan pinta." Di atas pintu yang kedelapan, malaikat menyeru, "Adakah orang minta ampun, maka aku ampun baginya." Maka kataku, "Ya Jibril, kepada manakala ada segala pintu ini terbuka?" Tanyong lé Nabi tanyoe, "Ena hat pintu nyoe teuhah?" Mak malam nisfu nyoe, "Ena hat?" Katanya, "Hingga naik fajar, rab suboh." Kemudian berkata ia, bahwasanya bagi Allah Ta'ala padanya pemerdekaan nibak api neraka pada malam ini sebilang-bilang bulu kambing Bani Kulab. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala geupeumerdekakan ureuëng bak nisfu Sya'ban jumlah bulée kaméng Bani Kulab. Karena nyang paleng le kaméng watée nyan awak Bani Kulab nyang geupeuamphon lé Allah mandum di nan jumlah le that. Kata Ka'ab Akhbar radhiyallahu anhu, dibangkitkan Allah Ta'ala pada malam nisfu Sya'ban akan Jibril kepada syurga. Neukheun lé Ka'ab Akhbar, Allah Ta'ala geubangkit Jibril bak malam nisfu u syurga. Maka menyuruhkan dia bahwa berias. Dan berkata ia, bahwasanya Allah Ta'ala merdekakan hambanya pada malam kamu ini sebilang-bilang bintang di langit dan sebilang-bilang hari dunia dan malamnya. Nyan di nan jumlah Allah Subhanahu wa Ta'ala geupeumeu'ah, geutanyoe geupeuamphon, yaitu malam nisfu. Nah, dah.